Jisu Khristo ni bai jotono lamsogo. Chwng tini Kaitorni kokno haino hai swrwng laiano. Hwnkhe tini chwng phaidi uansuk laiano. Morke ni kokno twiwi chwng kisisa kok salaiano tini. Morke khe belai kheno kirisingsa. Hwnkhe morke no twi chwng siwani nango. Tamoni hwnmale bono sikha hwnkhe se chwng chuknohani kokno twiwi bo chwng uansugwi ba chuknohao bahai khe hanai, bono twi chwng uansukani sakthar sak ba ai bono khna khe se. Haini bagwi chwng morkeni kokno sinani nango. Hwnkhe tini morkeni kokno chwng uansuk lainai. Morke wngkha belai kheno kirisingsa jaga, tei morke o Kaitorni khairokma kwrwi, Kaitorni khairokma aro tei kwrwi kha. Tabuk morke ni kok sawani thangkha hwnkhe aswk jaga kirisingsa si. Hwnkhe tamoni bagwi Kaitor bono swna khana, o morkeno swna khana. O morke o swba sogwinai, o morke o swba kwlainai. Botirokno chwng tini uansuk laiano. Kaitor morkeno snammani wngkha Soitan swraijak Soitanni bagwi. Chwng Mathai 25 ni, Mathai 25 verse 41 o naikhe chwng nuknai. Hwnkhe phaidi chwng porainai laiano kisa. Mathai 25 verse 41. Mathai 25 verse 41. Ang poriwano. Khe bo yaksi bwkhakni borokno hai hwnwi saono, "Ani bwskangni thangdi, Kaitor bai swraijaknairok, Soitan bai bini suarirokni bagwi snammani a thwiphlaiya horni kundulo thangdi." Hwnkhe tabuk chwng oro srai srai khe nukha, horni kundul ba morke bo snamjakmani kha Soitan, suari, koknaiya suari dolsa boni borokni bagwi se. Hwnkhe o suarirokni bagwi se omo snamjakmani. Phiyaba je Jisuno poito khlaiya borok, suarini loge rwkpharnai borok, borokbo aro sogwinai. Do o kokno oro chwng nugo. Hwnkhe Soitanni selengrok, sumsokni selengrok, borokbo swraijak no wngsinai bwle, hwnkhe swraijak ba swraijak jagao no bo sogwinai. Hwnkhe John chapter 8 verse 34 o bo chwng nugo, Jisu Khristo hai hwnwi sao, "Ang kwbwino o kok sao, je sumsok khlainai bo sumsokni seleng," hai hwnwi chwng samani nugo. Hwnkhe chwng sumsok khlaiwi je borok sumsok khlaijagwi tongthokjagwi tongo, borok Soitanni seleng. Hwnkhe chwng Roman chapter 6 verse 16 o naikhe bo chwng nugo, phaidi chwng aro kisa nailaiwano, Romans chapter 6 verse 16. Roman chapter 6 verse 16. Romans chapter 6 verse 16, ang poriwano. Norok omo no sawi manya da? Seleng khatina bagwi norok khoroksa swkni yago sakno yaphar khe, norok a nokphangni selengno wngsuk kha. Norok sumsokni seleng phano ma wngnai, abo bai borok ma thwio, eba kok khnanani seleng phano ma wngnai, abo bai borok Kaitor bai kaham hwnwi romjago. Hwnkhe chwng bahai khe aro chwng seleng wng, chwng nugo, rok seleng mane no je ni kok khnao, boni nwng seleng. Abo nwng Kaitorni kok khna khe Kaitorni seleng, nwng Soitanni kok khna khe Soitanni seleng. Obo hai. Hwnkhe Kaitorni kok khna kha hwnkhe ba nwng Kaitor nono kaham lamao tlangnai, Soitanni kok khna kha hwnkhe ba Soitan boni logi nono tlangnai, je Kaitor bono buj thumnai hwnwi je jaga snamani aro jagano sogwinai, bo wngkha morke. Tabuk morke bahaibo, morke twmabo, Bible twma sa o kokno twi. Luke chapter 16, verse 19 ni simi 28 jora kolok rok ono porwi nai khe nuknai aro morkeni kok samani. Aro twma sa, aro Jisu Khristo rwngthomani kok, rwngthoma bai kok samani. Hingkhe chwng aro obo rwngthoma, Jisu Khristo rwngthoma sabrwngno bo borokni bumung saya, phiyaba aro khe borokni bumung sajak nugo. Bai Lazarusni. Hingkhe obo kwbwi kok, obo kwbwi gotona. Hingkhe aro Lazarus wngkha bo kwrwisa, bo swngcharo kwthang tongphuru kwrwima, hingkhe mai roksano swi chama rok bwi gwnang rok chawi khibimano swi bai seilai se ma chalai. Hingkhe nirok aro pori khe nuknai, Luke chapter 16 verse 19 ni simi 28 jora, boni yakung rok kwsa rok omo wngwi tongo. Hingkhe jephuru bophuru gwnang rok mai khibino bo naisingwi tongo. Hingkhe swi rok bai walaiwi bono khibijakno sei chalai. Hingkhe salsa kwrwngwi thwikha o Lazarus, Kokborok hingkhe Lasar de ho, bo bo thwikha, hingkhe o gwnangsa bo thwikha. Hingkhe Lazarus thwimani loge loge no bo suari bono bawi Abrahamni omo khuri o khe tongwikha. Phiyaba gwnangsa jephuru thwiyo, aphuru loge loge no bo phojakmani loge loge ba bo thwimani loge loge no bo Hades hwnwi jagao, mane thwi, kwthwi rok bono Jisuno poito khlaiya kwthwi rok tongmani jagao bo sogwikha. Morke no hwnmano chikon morke, Abraham bai hachal, Abraham tongmani bai hachal. Phiyaba Lazarus hwnkhe Abrahamni khurio sogwijak. Omo hai khe chwng nugo. Khe nirok pori nai mano, kolokma ba ang pori liya. Khe o kokno nirok nuknai. Khe omo, o rwngthoma simi ya. Tamoni hwnba aro kwbwi bumung tongo, borokni bumung tongo, Lazarus hwnwi. Hingkhe chwng poito khlaio, o gotona kwbwi kwbwino wngkha o swngcharo. Hingkhe chuknoha morke kwbwi kwbwino tongo. Hingkhe morke wngkha belai kheno kirisingsa jaga. Kosto tektoni jaga belai kirisingsa. Gwnangsa bo hai hwnwi sao, aro sokmani yagulo, "Ang lengwi tongkha, ang khamprwi tongkha, ang tekto manwi tongkha," hai hwnwi sao. Tei bo hai hwnwi sao, bo boni tei boni achai songrokno kebono phano oro sokthung hwnwi bo muchungjakya. Hani bagwi bo Abraham no saka, "Lazarus no rohordi ani takhukrokni thani kok piriyani, jate borok bo oro ta phaithung, ang kebono oro phairwani muchungya, ang kosto manwi tongkha," hwnwi sa. Tei bo twma wng, bo kangmani totra ramani jontrona, totra ramani chwng nugo, totra ra sogwi tongmani. Phiyaba totra rawi bo koi twi ronai kwrwi, twi manya, twi mawani lama kwrwi, totra misiwani lama kwrwi. Hingkhe belai kheno bo chaitogwi, kosto mawi, tekto mawi, aro ma tongwi twi kwrwi. Omo haino, omo hai kheno bebak ni muchungmano ba nungwa muchungmani, chawani muchungmani omo hai khe ma tongwi nai, tekto manwi ma tong. Phiyaba mono manya. Tabuk yogoni muchungnai manya, twi kangma, twi nungwani muchungnai manya, omo hai. Khe tei kaisa hwnkhe morke bo je sogwinai borok agini kokno muito manwi tongwinai. Bible o chwng nai khe nugo. Tabuk gwnangsa bo agini kokno muito mawani ang kwthang tongphuru chabaiya nungbaiya phiya tabuk le ang mungsa kwrwi kha. Hwnkhe boni takhuk khorokba tongmani bono bo muito wngwi tongo. Ani takhuk khorokba tongnairokno Lazarusno rohoi kok pirodi, jate borok oro ta phaithung hwnwi. Hwnkhe bo agini kokno muito manwi tongo. Hwnkhe bo belai kheno agini kokno muito mawi, tamo hwnai, regret wngmani chwng nugo. Belai kheno, tamo hwnai, omo hai tamani ang siya wngjak lang, omo hai khe regret wngmani chwng nugo Lazarusni gwnangsani thani bo. Hwnkhe tei morke o sogwi kha hwnkhe oroni yokmani tei lama kwrwi. Je borok aro sogwinai tei aroni yokmaya. Hwnkhe bebak nini tei aro phai, aroni yokmani tei asa kwrwi. Hwnkhe morke tei twma bo morke, chwng Mark chapter 9 verse 48 o naikhe nugo, aro yong tongnai, yong thwiya, yong bo, nono kosto roi tekto khamani bisingo sano tei yong nono awi akongwi tongnai. Hwnkhe tei hor thwiphlaiya. Obo hai khe chwng nugo hor thwiphlaiya wngwino tongnai. Hwnkhe tei oro twmaisa song, tabuk song buljak, song bai sabuljagwi tongnai, song bai buljagwi tongnai, tabuk noni jephuru bwsak khawo, aro song bul khe bahai wngno, teibo tekto, teibo kosto wngnai. Khe omo haino aswk, hakhe Bible o sao, 49 o sao, Mark chapter 9 verse 49 o, song buljak, khajago song buljak wngma hai. Hainwi chwng aro yong tongnai. Hwnkhe yong chwng buji mano, yong belai kheno bwsakno yong se wngwi tongsinai, malwi tongsinai khe bwswk tekto. Hai bwle tekto manwi ma tongwi nai. Hwnkhe tei twmaisa, Bible o twmaisa hor tei thwiphlaiya. Hor chwngwino tongnai, phiyaba mwnak wngwi tongnai. Hor le chwngwino tongo, hai phano mwnak. Mathai chapter 22 verse 13 o sao. Phaidi chwng oro porilaina lainai. Mathai chapter 22 verse 13. Mathai 22 verse 13. Poriwano. Phuru bugra selengrokno hai hwnwi sakha, "O borokno yakung yak khaui phataro mwnakmao khiklai rwdi, aro bo wa hului ma kabano." Mwnakmao khiklai rwdi, morkeo khiklai rwdi, aro bo wa hului ma kabano. Kichino je bono poito khlaiyarokno. Hwnkhe omono morke. Hwnkhe jephru hor tungruk tungruk tungsogo, hwnkhe horni colour swlaijagwi thang, change wngwi thang. Hwnkhe morke wngkha belai kutung jaga, tektok, jephru khaproi chwngwi tongo, hwnkhe aro mwnak wngwi tongo. Hwnkhe tei morkeo lenglamani o kokthai khujak painai, o kokthai kwrwi. Lenglamani tei kwrwi. Hwnkhe tei thwimani bo thak, mane thakmani kwrwi. Aro of course teibo thwiya, hai phano aro soknai thakmani bo kwrwi. Aro morkeo twma borokni je soknai aroni bwsak bo tongnai, phola simi ya. Tabuk chwng bwsak rojagwi chwng chuknohao je achai kwtal wngjak rok borok bwsak phola, Jisu Khristo sao First Thessalonian, yang khe First Corinthians chapter 15 o bo chwng kwtal bwsak mawi chwngsasa bwsak bai bo bai thang tongwi nai. Hwnkhe omo haino morke soknai rokni bagwi bo phola bai bwsak snamwi teisa twlangjaknai. Hwnkhe borok khawi ma tongwi nai. John chapter 5 verse 28, 29 o twmaisa oro hai hinwi sao, borok, okay, chwng porlaina. John chapter 5 verse 28, 29. 28 by 29. Oro hai hinwi sao, aboni bai ta uanadi. Omo hai sal phairwrwgo, aphuru mangkhorni bebak kwthwirok bini khorang khnaanw. Hakhe borok mangkhorni ongkhorwi phaianw. Samung kaham khlainairok kwthang tongna bagwi thangwi bachanai, phiya samung hamya khlainairok khe majra berjakna bagwi thangwi bachanai. Hwnkhe samung hamya khlainairok khe borok mwthangwi tisajaknai majra berwi satokjakmani bagwi. Satokjakmani bagwi ba buj thungjakmani bagwi. Phiya ba samung kahamrokni bagwi hwnkhe borok sokat rwjakmani bagwi. Hwnkhe Revelation chapter 22 verse 12 o hai hinwi sao, "Ang daktino phainai, je samung khlai dino ang borokno sokat rwnai," hinwi. Twmaisa phunukjakmani chapter 20 verse 13 to 14 o bo hai hinwi sao, chwng nai khe nugo, borok aro buj thumjaknai. Borokni samung khlai twino borok buj thumjaknai. Khe morke wngkha aro belai kheno tekto, belai kheno kirisingsa ni jaga. Hwnkhe borokni bagwi Kaitor snamani ya. Lucifer ba suari boni kok naiya, borokni bagwi snamani se. Abo chwng o morkeni bahai khe yogwi mannai. O morkeni buj thumwi morkeo khlaijaknai, aroni chwng borokrok bahai khe yogwi mannai. Kainwini lama, kaisa wngkha sumsok khlaiyawi tongkha hwnkhe aro yoknai, aro thangya yoknai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe sumsok khlaimani ba sumsokni rothaino robaikha hwnkhe aro yoknai. Phiya ba tabuk sumsok kwrwi koi se kwrwi. Bebakno sumsok khlai. Hwnkhe aroni swba yoksinai. Hwnkhe chwng sumsokni rothaino chwng ma rwnai. Hwnkhe sumsokni rothaino koisa romaya. Hwnkhe haini bagwi se Jisu Khristo o swngcharo ongkhai phaio, bo chini rothaino bo rowani bagwi. Mathai chapter 5 verse 26 o sao, je rothaino robaiya sak jora twi borok arono ma tongwinai. Borok achai kheno sumsok gwnang. Hwnkhe chwng morke bwkhak lam rwjak. Hwnkhe chini talikha morke o. Haini bagwino Matthew chapter 5 verse 26 o sao, robaiya sak, rothai robaiya sak, arono ma tongwinai. Aro borok morke o. Hwnkhe chwng chini position ba chini mono chwng swlaiwani nangnai. Age chwng Soitanni seleng tongmani, tabuk chwng Kaitorni seleng wngmani nangnai, ba Kaitorni bwsa wngna nangnai. Hwnkhe chwng wngya khe, chwng jotono, joto borokno bujni bwskango, Kaitor buj thumphuru boni bwskango ma bachanai. Hwnkhe tabuk chwng aroni bachayai yokgani hwnkhe Sajlano poito khlai maibai. Sajlano poito khlai kha hwnkhe aroni chwng yoksinai. Je borok sumsok gwnang, bo morke o no soknai. Je borok sumsok gwnang, boni jaga wngkha tei mungsa ya, morke o. Tamoni le borok swraimung nangjak, hwnkhe swraimung nangjak, bo Kaitor snammani, swraijakrokni bagwi snammani arono sogwi nai. Je borok chuknohao sokmaya, borokni bagwi morke. Tei mungsa jaga kwrwi. Kainwino borokni jaga chuknoha wngya khe bo morke. Hwnkhe je borok sumsok thosa tongo, bo chuknohao sokmaliya, morkeno soknai. Haini bagwi Jisu Khristono poito khlainai borok, bo simi se sogwinai, tamo hwnmale bo thwi bai chwngni sumsok huwi rwjakha. Haini bagwi borok rok Soitanni bagwi se ba suari rokni bagwi se morke snamani hai phano je borok borokni logi rwkphrwnai borok bo morke o sogwinai. Morke wngkha belai kheno kirisingsa, aro khariyokmani o kokthai kwrwi, khariyokmani kwrwi kha, hwnkhe buj thumjakmani jolemani kaisa se tongnai, Kaitorni jolemani lukhlai rwjaknai, ba Kaitorni jolemani bo aro jolemung, boni jolemani aro o buj thumnai hwnmani aro buj thumnai. Hwnkhe belai kheno kirisingsa, morke o sogwini ta muchuk baidi, morke sogwini muchuk ya hwnkhe chwng Jisu Khristo nini ani bagwi twma khlai kha, bono chwng srai srai khe siwani nangnai. Hwnkhe morke wngkha belai kheno kirisingsa. Bono chwng pairwsinai, jotono no hambai.